Ih hnoi yie gorngv waac naaiv yietc seix hnyangx, ndau wuov 2 hlaax, ih hnoi saeng-feix hmiv lungh aanx. Liuz naaiv gorngv deix dien zinh ndaangc nyei loz-hnoi nyei jauv-dauh loz-mueiz. Mv baac hnangv gorngv gouv yaac mv zeiz gouv oc, zien nyei, zien nyei mv zeiz gouv. Gorngv bun mienh muoz-doic muangx. Hnangv nor yie jiez gorn gorngv mingh hnangv nor oc. Ih hnoi yie gorngv naaiv, da'yietv naaiv yie se gorngv taux deix naaiv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo nyei jauv-louc. Yaac gorngv taux deix naaiv ih zanc norm lungh ndiev mv douc hnoi. Mienh loc gorngv haaix dauh yaac gorngv wuov cing-mborqc mun, ba'seiv cuotv mba'dauh, fanh naaiv mbungv daaux nyei dorngx oc. Haaix dauh yaac dongh nor gorngv, gorngv mbuo Janx-Taiv deic-bung, Meiv Guoqv deic-bung, haaix dauh yaac haiz dongh nor gorngv, dongh mv deix baengc. Haaix dauh yaac gorngv maaih, gorngv daaih daaih fih fih hnangv hnangv. Yiem naaiv 50 faaux maengx nyei mienh daaih gorngv deix baengc aqv. Liuz gorngv naaic se daaih mv zeiz domh baengc lorqc. Naaic wuov feix gueix liouh linh baengc, gan mbuo nyei baengc, mienh gox baengc naaic dongh deix baengc. Mv baac yie ganh jangx taux loz-hnoi, loz-hnoi mbuo yiem gemh hlang nyei lungh ndiev. Gemh hlang lungh ndiev naaic, o, mienh muoz-doic naaiv hnamv daaih, gorngv daaih mv baac maaih yiemc mbuo haiz jiex, maaih yiemc mv haiz jiex, maaih yiemc buangh jiex, maaih yiemc mv buangh jiex. Mbuo yiem gemh hlang nyei ziangh hoc, zoux nyanc zoux hopv, zoux liangx zoux ndeic, mbuo mv maaih ndie ni, hnyapv miev daaih nongc guetv, nongc nyiu, loz-hnoi yaac mv maaih porng, nongc guetv nongc nyiu, hnyapv miev, hingh mv hingh yaac zoux taux duqv nyanc. Maiv maaih haaix nyungc ndie daaih tengx mbuo, mv maaih buix, mv maaih buonx daaih tengx mbuo hietv ga'naaiv zuangx. Mbuo ganh zoux mbuo ganh nyanc. Baengc zingh jauv yaac haaix jaax mv ndongc ih zanc camv nor. Loz-hnoi naaic mbuo yaac mv gaengh maaih naaiv douc fienx ga'naaiv, mbuo daaih haiz duqv fatv haic mv bei. Go nyei mbuo daaih maiv haiz. Nziex hnangv nor. Ih zanc naaiv maaih douc fienx ga'naaiv daaih, haaix bung haaix louc mienh benx haaix nyungc yaac haiz. Yie gorngv haiz jaax mienh daic gauh maac loz-hnoi. Loz-hnoi mbuo naaic muangx mbuo laangz hnangv naaic. Ih zanc naaiv nyiec guoqv haaix dauh, haaix dauh benx haaix nyungc yaac, buatc mbuo zoux doic nyei mienh, mbuo youc buatc youc haiz, maaih mienh youc douc fienx mbuox mbuo. Naaiv ninh maaih mv deix jauv daaih gan jienv mbuo daaih, cingx daaih haiz maac jienv daaih. Loz-hnoi, ih zanc fu'jueiv mv hiuv lorqc. Yie mbuo mv baan nyei fu'jueiv naaic, mv gaengh haiz gorngv naaiv แฟบ Facebook, แฟบ naaic se Janx-Taiv waac mv bei, Janx-Hungh waac mv bei, mv baac mv hiuv. Dongh mbuo wuov mbuonv oc, deix ndie-mbuonv mbuo an jienv nzox lui-houx baeqc wuov, Janx-Taiv waac naaic gorngv แฟบ nor. Mbuo naaiv daaih mv maaih mbuo nyei mbuox lorqc, daaih nzox lui-houx ndie nor hnangv lorqc. Loz-hnoi yaac mv maaih nyungc ndie, yaac mv maaih nzaaux sin nyei Facebook, mv maaih nzox m'nqorngv nyei ndie. Hnangv nor, loz-hnoi mienh yiem laamz fiuv-zengv caux ih zanc daaih mv doix jaax. Hnangv nor, ninh mbuo nzox m'nqorngv maaih deix louc sai-nzie, louc sai-nzie mbuo fu'jueiv yaac maiv hiuv. Louc sai-nzie zorqv norm tongv fai haaix nyungc ga'naaiv, ndau wuov, lomh ndau mbuo nyei don aa, la'haaix wuov zoux daaih lorz ndau zoh, loz-hnoi yaac mv maaih bienh, mv maaih bunh, mv maaih กะละมัง, mv maaih orqc, longc zoh. Zorqv i ngaqv ndiangx mbaih jienv lorngx jaiv, zorqv norm tongv don jienv naaic gu'nguaaic, zorqv ga'ndiev an mbiauh nqaauv, ga'ndiev ndoqv naaic maaih tong kuotv nyei norm tongv naaic, tong biortc, tong kuotv nyei. Nor zorqv mbiauh nqaauv dimc jienv naaic ga'ndiev, zorqv saaiv, zorqv saaiv ndui gu'nguaaic, Zorqv gu'nguaaic ndui jienv wuov hoz deix nyei, maaih i ndoqv buo ndoqv hoz. Liuz aeqv, zoux mbu'ndongx komh-komv nor daaih zorqv wuom an jienv. Naaiv ninh louc naaic, ninh paanc naaic saaiv njiec mingh. Aengx gu'nyungc naaic, naaiv ninh benx wuov gorng orqc, gorng ความสะอาด nyei jauv. M'deix gu'nyungc naaic, yietc ga'ndiev ndoqv. Ninh cuotv daaih ninh nzang, cuotv daaih ninh maiv la'fapv. Nzang nor maiv nzang lorqc, cuotv daaih wuom ngoi yangh siqv-siqv nor. O, ninh ndiepv, ndiepv nyei mbuo loc mingh mangc jienv. Ba'gu'nguaaic wuom haapv nor mbuo aengx jaa wuom. Louc ziangh hnoi nyei, duqv deix daaih, o, nzox mba'biei. Nzox mba'biei naaic ih zanc janx nyei nzox mba'biei ชมพู่ la'haaix ninh mbuo nzox mba'biei ndie naaic mv ndongc deix henv lorqc, loz-hnoi naaic, louc sai-nzie naaic. Nzox liuz mba'biei mbiouv mbiaangc nyei, mba'biei mau nzengc. Ninh zueiz, ninh zueiz wuov sai-nzie. Zueiz naaic saaiv deix nyei qiex, maiv ndaang, maiv hnangv ih zanc nyei ga'naaiv ndaang. Naaiv nzox mba'biei hnangv naaic zoux duqv nzox. Maaih deix mingh lorz maaih nyungc heuc m'nquinc nganh nor, ndau lomh ndiev maaih nyungc ndiangx nor. Ninh ziangh biouv daaih liuz zuqc nduqc nyeiz nzanc siqv wuov, gox ninh ganh ndortv, ndortv ga'ndiev daaih yaac mv waaic siepv. Mingh nzaaux daaih mborqv, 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 mborqv muonc mborqv mau mingh, mingh sorngv naaic wuom, zorqv wuom dapv jienv bienh bunh. Zorqv deix ga'naaiv mingh ziemx, mingh sorngv sorngv naaiv ninh cuotv mbiauz bom, bom mbopv baeqc nyei, nzox biei ziouc nzengc nyei. Nyungc naaic m'nquinc nganh nor, ih zanc maaih maaih lorqc, ndau lomh ndiev maaih nyei. Zorqv nyungc daaih nzox mba'biei, caux naaic yie gorngv sai-nzie nyungc i nyungc. Jiex daaih nzaaux sin yaac mv daaih zuov nzaaux wuom-baeqc, wuom-nzang, wuom-baeqc naaic hnangv, hnangv nor. Liuz aeqv, nqa'haav butv cuotv สบู่. สบู่ naaic ben nyei oc. สบู่ ben nyei hlo nyei, njienv naaiv buo ndoqv fei bung, nyei hnyangx ben wuov. Yietc norm, yietc norm naaic hlo nyei lorqc, yietc norm naaic, loz-hnoi nyaanh yietc norm, yietc norm mbaatv, yietc norm mbaatv duqv yietc norm สบู่ daaih nzaaux sin, yaac mv ndaang zueiz nyei. Ninh heuc สบู่ ben nor, longc deix ga'naaiv. Liuz, liangx-ndeic ga'naaiv ni, gaeng-zuangx ga'naaiv mbuo zuangx nyei, mv gorngv lai, mv gorngv mbiauh, mv gorngv maeqc, mv gorngv faan mbouh, mv gorngv wuov fu'nyomv nyungc horngh. Zuangx daaih ninh nongx daaih nongx, mv nongx daaih mv maaih hnyouv ndie, mv maaih hnyouv buix, mv maaih hnyouv buonx hietv. Ninh ganh hlo daaih lomh haaix lomh haaix. Mbuo dorh daaih nyanc oc, nzunc hnoi naaic deix pa'li pa'laaix baengc yaac haiz jaax mv nangc haiz camv nor. Liuz mbuo nyei lui-houx zuqv gau, loz nzengc mv baac jiem nyei. Yietc cutv, yietc yiemc lui-houx oc, Janx waac gorngv yietc cutv, mbuo mienh gorngv yietc yiemc. Yietc yiemc lui-houx naaic, yietc yiemc naaic se liemh lui liemh houx oc, yietc cutv aqv. Zuqv 2 hnyangx yaac maaih, 3 hnyangx yaac maaih. Nor lui-houx yaac nzengc ndie hoz nyei ga'naaiv. Nor loz, loz mv baac jiem nyei. Mbuo daaih longc wuom-baeqc nzox hnangv, mv maaih naaiv ndie nzox. Naaiv ih zanc mbuo ganh samx mangc, สังเกต mangc, samx mangc. Loz-hnoi lui-houx loz nzengc, yaac mv gaengh ndongc haaix huv, huv yaac mbiev duqv nyei, mbiev duqv cuotv jangx nyapc. Nyapc naaic se mbaaix mingh mbuo zorqv suix mingh hliuv hliuv jienv, zorqv daaih gapv waan i bung gapv jienv hliuv hliuv jienv. Gorngv ninh gengh latv nor, hliuv jienv ninh aengx nquaqv jienv mingh nor, mbuo zuqc mbiev aengx bekv ganh nyungc nyei ndie loz lui-houx daaih, daaih buang jienv aengx huing jienv mingh, lunh huing jienv mingh. Liuz gorngv mbiev nor, mbiev ba'nyaih mbiev. Maaih deix mbiev ga'naaiv aengx tong aengx mbiev yiemc. Hnangv nor, loz-hnoi. Ih zanc lungh ndiev njien-youh daaih, deic-bung พัฒนา, gorngv deic-bung ceix duqv baengh orn njien-youh daaih. Jomc maaih, leih maiv nangc go mi'aqv. Daaih dongh yie gorngv wuov, loz-hnoi ngorc hnaangx aqv, nyanc hmei mbuonv, nyanc ga'maeqc mbuonv, nyanc ga'maeqc hmeiv, wetv jiem yaangh ndoih juv ndau lungh ndiev ga'naaiv lorz daaih nyanc. Ih zanc naaiv ngorc hnaangx aqv, maaiz wuov hmeiv mv baac longc wuov daauh horngh hmeiv, Dongh norm dorngx ninh mv doix loz-hnoi mi'aqv. Nzunc hnoi ih zanc aqv, nzox liuz houx yaac mv zeiz longc buoz nzox. Mingh dapv jienv naaic, Janx-Taiv waac gorngv เครื่องซักผ้า naaic. Mbuo maaih mienh gorngv heuc jangv, nzox liuz houx jangv nor. Zorqv dapv jienv wuom, zorqv lui-houx, 4-5 cutv, 10 baav cutv, 10 baav yiemc lui-houx dapv jienv naaic. Zorqv m'deix แฟ้บ m'deix ndie naaic nzox lui-houx siang baeqc, nzox lui-houx, mbuo nyei dienh haaix, la'hopv nyei ga'naaiv guangc naaic, ninh zunc guangc naaic, m'deix ndie dox jienv, zorqv siepv jienv, siepv jienv ไฟฟ้า fai naaiv dienx horv oc. Ninh daaih njunh njunh nyei zoux gong, mbuo oix mingh haaix, oix zoux haaix nyungc yaac gunv mingh aqv. Ninh tengx meih nzaaux, nzox ziangx. Maaih nyungc aeqv, mbuo oix zuqc tengx ninh nyei. Ninh sorngv ziangx aeqv, mbuo ganh aengx dorh daaih laangc pui. Maaih nyungc aeqv, ninh ganh nzox ziangx, ninh ganh zoux nqaai nzengc, an jienv gu'nyuoz, aeqv, mbuo dorh daaih laangc hnangv. Mienh njien-youh daaih hnangv nor. Aeqv, nyanc hopv, yiem lai yaac maiv zuangx, ga'naaiv yaac mv zoux. Maaih deix zoux nyei, 10 buonc naaiv ninh maaih buonc zoux, maaih nduoh buonc mv zoux, maaiz nyanc. O, mbuo lorz daaih, lorz baengc butv, zoux kouv gau daic aqv. Mingh maaiz oix nyanc haaix horngh lai, oix nyanc haaix nyungc lai, mingh maaiz duqv. Nor hnangv nor. Liuz aqv, ih zanc aqv, ga'naaiv mv benx yaac zorqv ndie hietv, ga'naaiv gaeng nyanc yaac zorqv ndie mingh fuqv. Liuz aqv, ih zanc cuotv mv deix baengc aqv, cuotv naaic buoz-zaux mun mbungv mun naaic, yie hnamv daaih dongh deix lai-coix, dongh deix lai-miev gan naaic daaih. Ninh mbuo maaic nyei mienh naaic, ninh mbuo haaix norm hoc lai-nzueic, ninh mbuo dongh norm hoc maaic. Ninh mbuo nyei doz-leiz, ndie nyei, zoux ndie nyei gorn, ninh mbuo fiev jienv buangv siec hnoi. Mbuo naaic laengc, ndie-laengc oc, ndie-laengc naaic doqc gaeng nyei ndie naaic se daaih ndie-laengc ndie-waaic. Fuqv jienv gaeng biaux mingh buangv siec hnoi, ndie-mueiz cingx daaih zaamv, mbuo cingx daaih nyanc duqv. Mv baac mbuo zuqc dorh daaih nzaaux nongx nyei. Ninh mbuo maaic nyei mienh aqv, hnamv daaih hnangv nor longc nor zoqc nyei. Nzengc 3 hnoi, 4 hnoi, 5 hnoi naaic lai dingh dingh nzueic naaic, ninh mbuo maaic nyei. Lai nzueic naaic maaic gauh siepv nor hnangv nor. Maaih mienh ninh mbuo haih mangc, ninh mbuo ginv lai gaeng nyanc nqi-gungx nquaqv tong kuotv nzengc wuov nyungc maaiz lai mv nzueic, ndie daix gauh zaamv deix. Hnangv nor, deix jauv hnangv naaic daaih. Liuz ih zanc naaiv mienh daaih gorngv deix buoz-zaux mun naaic tong lungh ndiev, mv gorngv Meiv Guoqv, mv gorngv ninh mbuo nyei Liaauh Guoqv, mv gorngv Taiv Guoqv, Jiex-Zei Guoqv, haaix ndau yaac haih gorngv deix buoz-zaux mun, mbungh daaux mun. Yie mangc daaih dongh norm gorn aqv. Dungz naaic, dungz orv, ninh mbuo yaac dungz naaic, ninh mbuo yaac daaih dungz nangh nor, bun ndie nyanc nyei nyanc, baqv nyei baqv bun ninh, bun ninh hlo siepv, bun ninh mv dungx maaih orv-junc camv, bun benx orv-jaic. Dongh deix ndie naaic daaih bieqc mbuo nyei sin nzengc. Nyanc lai-miev yaac daaih dongh deix nzengc. Miev yaac mv zuqc hnyapv, mv zuqc zoux, dorh ndie mingh fuqv ndie daic nzengc. Zuangx ga'naaiv, zuangx ga'naaiv daaih, m'deix gaeng-zuangx mv gorngv ga'maeqc mbiauh nyungc horngh, ninh aengx sortv m'deix nie, m'deix ndie naaic njiec naaic ndau-ndiev nzengc. Ninh aengx nzungh aengx mingh sortv m'deix nie nyei buonx, aengx faaux daaih yungz ninh, aengx baeng zuqc m'deix ndie-laengc, aengx gan jienv ninh nyei ndiangx, gan jienv ninh nyei luangh, aengx mingh yungz ninh nyei dueiv, yungz ninh nyei biouv, yungz ninh nyei gorngv wuov ga'maeqc dorngc fai mbiauh dorv fai sopc fai fu'nyomv oc. Ninh aengx bieqc naaic nzengc. Nzunc hnoi naaiv ninh, mbuo yietc nzunc nyanc dien dien naaiv ninh daaih nyanc 10 hnyangx naaic ninh gapv daaih camv mi'aqv ni. Nor ih zanc naaiv deix baengc zingh camv naaiv yie hnamv daaih dongh deix jauv daaih, gan naaic daaih. Mbuo mangc cih ndaangc lui-houx gauh jiem, ih zanc lui-houx naaic ninh latv nzengc naaic, ziangh zuqv duqv hnyangx baav hnyangx lengh deix nor, siang-siang deix deiv mbuo latv nzengc mi'aqv. Ninh latv nzengc mi'aqv. Dongh deix ndie doc ni, dongh deix ndie doc mbuo nyei ndie latv nzengc. Dongh deix puqv gaeng ndie daaih doqc mbuo nyei sin, benx มะเร็ง baengc benx, gorngv maiv hingh aqv, baengc aqv. Baengc aqv, mingh ndaangc, ndie, ninh mbuo lorz ndie ei nyei mienh naaiv nqa'haav lorz ndie ei, lorz ndie zoux maiv hingh baengc mi'aqv. Hnangv ih zanc norm มะเร็ง naaiv, lorz taux ih zanc lorz mv buatc norm ndie, ndie-gorn, haaix dauh benx daaih 90% daic. Hnangv nor, dunh deix jauv yie hnamv daaih, gan naaic daaih. Maiv dauh ni, njien-youh daaih nyei ziangh hoc maiv dauh oix mingh ndau bun nyutc puiv, bun mbiungc liemh ni. Nyaanh mbuo youc maaih nyei, maaih mv maaih caav maaih zoqc, mingh ndau maaiz dangh duqv nyanc aqv. Mv oix mingh lorz lai mingh ndau laanv ndau ninh mbuo maaic, maaic ga'naaiv nyei poux doic naaic, mingh maaiz mbiauh nqaai, maaiz maa maa wai wai, mingh maaiz deix ga'naaiv nqaai nyei ga'naaiv daaih fungx lai fungx hnaangx. M'deix ga'naaiv naaic ndie-sai gorngv mbuox mbuo naaic mouz nyungc, ninh mbuo fuqv ndie. Mv fuqv ndie nor ninh haih sox, haih sui, haih zueiz, haih waaic. Nor zorqv ndie fuqv jienv. Mbuo mv fuqv ndie nor ninh yiem duqv 10 hnoi. Fuqv jienv ndie ninh yiem duqv ziangh hlaax nyieqc. M'deix ndie naaic zoux haaix nyungc? Ninh fuqv jienv ninh mv haih waaic siepv. Daaih dongh mbuo mienh daic mingh wuov, baqv jienv ndie, ninh mv haih huv, mv haih zueiz, duqv lauh. Dongh deix ndie, juangc deix ndie ninh fuqv naaic, mbuo nyanc hopv. Da'faanh gorngv ga'naaiv nqaai, ga'naaiv nqaai nyei ga'naaiv mv gorngv miv sienx, ndau wuov sen mi nyungc horngh tongx yangh, maaih nzengc aqv deix ndie. Hnangv nor, mbuo daaih mv mingh lorz lai-miev yaac daaih mingh maaiz nor, ninh mbuo ร้านค้า daaih nyanc. Mv zeiz youc mingh maaiz janx nyei lai daaih nyanc. Hnangv nor, mbuo mingh mungv maaiz janx nyei lai nyanc. Ninh mbuo zoux daaih naaic, yie mangc daaih ninh mbuo zungv gamh nziex mv nyanc. Zoux bun maaic bun mienh. Ninh mbuo doz buoqv weic zin naaic, mbuo mangc maiv doic orqc. Ninh mbuo nongc kuv zoux daaih maaih mueiz, ninh mbuo mv funx taux. Mienh nyanc liuz maaih baengc deix jauv mv maaih, ninh mbuo mv maaih funx taux hnangv naaic. Dongh deix jauv maanc horngh maanc muotc, ndie-sai gorngv mv maaih baengc, nyanc mv maaih baengc aqv. Daaih dongh naaiv ndau hlauv-mbiaaic aqv, mbuo ganh ndau hieh ga'naaiv, mbuo ganh gaeqv daaih m'buoqv ndie, ndau wuov lai-miev m'buoqv lai-coix, ninh mv maaih ndie hnangv nor, mbuo yaac mv oix nyanc orqc. Mbuo ndau oix nyanc kuv nyei ga'naaiv. Nyungc horngh gan naaic daaih, mbuo hnamv daaih daaih dongh nor aqv. Mv gorngv ndau ninh mbuo nyei diuv, mv gorngv ndau กระทิงแดง, hopv liuz bun mbuo m'zing nzang, mv oix m'njormh, maanc horngh maanc muotc, daaih ninh daaih maaih ndie an jienv, mv bun ninh sox, bun ninh yiem duqv lauh, maaih nzengc mi'aqv. Maaih dauh ndie-sai gorngv, mbuo mv deix baengc naaiv ninh yiem norm, mbuo norm ตู้เย็น. ตู้เย็น naaic mbuo mv maaih mbuo mienh mbuox orqc naaic, tengx mbuo zoux goux mbuo ga'naaiv mv waaic siepv, zoux bun ninh namx naaic. Dongh deix jauv mbuo haaix nyungc maaiz daaih dapv jienv naaic bun ninh namx nyei. Jiepv zeih oix nyanc mingh zorqv naaic daaih nyanc aqv. Dongh norm ga'naaiv zoux bun mbuo nyanc ga'naaiv hungh hec mingh, mv oix lorz mv oix zoux aqc. Dongh norm ga'naaiv baengc yaac gan naaic daaih. Nyei hnoi yie haiz dauh mbuo Iu-Mienh yiem wuov Faac Guoqv, wuov ฝรั่งเศส deic-bung, wuov heuc Tongh Zou Gorx wuov. Ninh gorngv taux mbuo naaiv Janx-Taiv nor maaih mv maaih, mv baac yie mv baac mv hiuv oc. Ninh gorngv taux ninh mbuo deic-bung dungz naaic, ninh mbuo daix daaih oix zuqc dapv naaic ห้องเย็น, maaih mbu'ziex องศา, namx mbu'ziex องศา ninh mbuo maaih bouc nyei. Dungz nor oix zuqc dapv buo hnoi cingx daaih zorqv cuotv daaih maaic. M'dauh dungz nyei สารพิษ, ninh mbuo uix nyei ndie, nyungc horngh, doqc mienh nyei ndie lo haaix, ninh mbuo uix อาหาร uix naaic nyei jauv naaic, ndortv yiem dauh dungz nyei sin naaic mbuo dapv naaic, ndau wuov ga'naaiv namx naaic, 3 hnoi deix ga'naaiv daic mi'aqv. Ninh mbuo cingx daaih deix baengc daic mi'aqv, cingx daaih zorqv daaih maaic bun mienh. Aeqv, ngongh naaic, oix zuqc dapv naaiv 7 hnoi, 8 วัน naaic oc, 7 hnoi naaic. Dapv naaic 7 hnoi cingx daaih zorqv daaih maaic bun mienh. Aeqv, ninh maiv สารพิษ, dongh deix ndie-mueiz mv benx nyei jauv ninh daic mi'aqv. Ninh buangh naaic namx nyei ga'naaiv ninh yiem mv duqv daic mi'aqv. Ninh gorngv yaac mv zeiz haaix dauh, mv zeiz ninh ganh gorngv hnamv daaih gorngv, yaac mv zeiz gorngv ndie-sai gorngv deix waac. Ninh gorngv ninh ganh gorngv nyei jauv, ninh nyei m'sieqv dorn, dauh nyaam naaic, ninh maaih gorngv ninh ganh nyei deix baav buonv-sin baengc, nyanc naaic jai nyanc mv duqv, cuotv jangx maiv hiuv, nqa'haav hiuv duqv daaih. Mbuo oix nyanc jai naaic, jai naaic oix zuqc qeh naaic, dapv naaic ตู้เย็น yietc hnoi jiex, cingx daaih nyanc mv faanx baengc. Gorngv ziouc daix daaih ziouc bangc jorm zoux daaih nyanc aqv, ninh nyei m'sieqv dorn nyanc mv duqv, nyanc liuz ninh nyei baengc, ndau wuov, haih faanx baengc nor. Naaic se yaac mv gorngv dorh ninh mbuo mengh dauh zunh lorqc, naaic se gorngv taux bun mienh camv muangx duqv hiuv nyei jauv. Ninh naaic hnyouv longx mbuox yie, yie se gorngv taux bun mienh muoz-doic muangx. Naaic se gorngv ninh mbuo ganh dimv cuotv daaih nyei ndie. Dapv naaic ตู้เย็น yietc muonz liuz naaic jai naaic mbuo njang hnoi oix sipv mienv nor mbuo ih hnoi daix daaih mbuo dapv jienv njang hnoi maanc sipv. Sipv liuz nor mbuo za'gengh daaih zouv nyanc duqv aqv. Haaix dauh nyanc duqv, maaih baengc mienh haaix dauh nyanc duqv. Ninh mv haih benx baengc, mv haih faan baengc. Ih zanc naaiv norm jai naaic, maaih mienh nyanc mv duqv camv nyei, laaix maaih baengc. Naaic yie gorngv taux dauh gorx gorngv naaic se ninh ganh dimv cuotv daaih. Naaic hnangv nor. Deix jauv naaic yie mv baac coqv jaang haiz ninh gorngv hnangv. Mbuo Janx-Taiv deic-bung yie mv haiz dauh gorngv jiex. Yie hnamv daaih daix daaih maaic aqv. Maiv haaix dauh gorngv deix mingh ziemx namx liuz se maaic, mv maaih. Ninh gorngv hnangv nor. Ninh gorngv la'buo hnangv zeiz naaic. M'deix baengc zingh naaic ninh mv oix namx nyei ga'naaiv. Ninh yietv zuqc naaic namx mbu'ziex องศา naaic ninh daic, ninh mbuo hiuv nyei. Naaiv hnangv nor, gorngv deix dien bun mienh muoz-doic muangx. Jiex daaih, yie gorngv, wuov, mbuo mienh naaic haiz maaih mienh, mbuo nyiemc cien nyei jauv naaic maaih mienh gorngv daaih mbuo mv baac mv hiuv. Da'hnangv ndau sipv mienv gorngv wuov, mbuox mienv oc, jai-dauh buangh zaangv aeqv, dorh yietc saeng fiuv yietv maengc, dorh mouc nyienh daaih jamv fiuv mouc coux daaih tim nor. Dongh jang dauh gorx gorngv mbuox. Naaic mbuo sipv ga'nyiec maengc nyei mienv ninh mbuo hnangv naaic gorngv nyei lorqc. Yie ndaaih maaih mbuo naaiv hnangv, mbuo nyanc naaiv nyanc mv nyanc baac yie mv maaih daaih tipv bun mbuo hlo yietc norm jai faix yietc norm jai. Mbuo nyanc nyanc mv nyanc, mbuo laengz laengz mv laengz baac maaih mbuo naaiv hnangv. Mbuo sipv mbuo domh mienh mienv mv nangc benx gorngv. O, beiv taux mbuo yaangh mienh aeqv, mbuo dorn-jueiv mingh mingh, haaix ndau nzuonx daaih buangh mbuo, zorqv nyaanh daaih bun mbuo longc. Yie se maaih mbuo naaiv hlo, bun mbuo, maaih mbuo naaiv bun mbuo hnangv, camv yaac mv maaih bun. Zoqc camv zoqc mbuo naaiv hnangv, mbuo ganh duqv zanv jienv longc aqv. Yie mv maaih haaix ndau daaih jaa bun mbuo, mbuo ndau maiv oix naaic. Naaic mbuo biauv nyei mienv mbuo mv zeiz hnangv naaic gorngv. Mbuo gorngv, o, gorngv wuov hlo faix se gorngv wuov yietc dauh dungz fai yietc norm jai, heuc ninh mbuo gorngv wuov dorh hlo yaac gorngv wuov tov ninh mbuo laengz zingh laengz eix hnangv. Mv duqv gorngv mv maaih dorngx daaih tipv bun ninh mbuo, mv nangc horpc gorngv. Mienh nyiemc cien naaiv ninh mbuo gorngv hnangv ih zanc yie naaiv beiv taux yie ganh nyei mbuox naaic heuc Jiem-Fin. Nor ninh mbuo heuc yie naaic ninh mbuo heuc Jiem-Fin domh nauz nor nyungc wuov. Ninh mbuo gorngv mv nangc horpc. Naaic heuc mbuox ndaangc nyiemc cien nqa'haav. Ninh gorngv norm dorngx naaic hnangv nor. Mienh gorngv longx mbuo naaiv hnamv hnangv naaic nyei. Mv nyei, ndo wuov, nyei muoc orqc, nyei heuc feix muoc nor, mbuo zuqc gorngv muoc feix, muoc faam nor, mv duqv heuc mbuox ndaangc. Norm dorngx naaic, maiv mienh gorngv nor mbuo maiv gorqv jaang orqc. Heuc faam muoc, feix muoc, uv youz, sux youz, san youz. Ninh mv gorngv san, youh san youh sux mv gorngv nyei aqv. Jiex daaih aengx gorngv taux deix yie gorngv, jang yie jiez gorn gorngv wuov, gorngv gouv wuov. Mienh muoz-doic, ih zanc mv baac maaih mienh gorngv maaih mienv, maaih mienh gorngv mv maaih mienv. Maaih mienh gorngv sienx maaih mienv, maaih mienh gorngv mv maaih. Maaih mienh gorngv daaih dongh ndau saeng-kuv wuov daic mingh naaic, mv gorngv domh saeng-kuv fiuv. Mbuo zoux nyanc liuz, ninh mv benx baengc, ninh mv benx mienv, mv benx haaix nyungc hnangv nor, daaih dongh naaic nor. Maaih mienh gorngv mv zeiz, gengh maaih nor. Yie gorngv mv deix gouv nyinh naaiv, se loz-hnoi gengh maaih. Maaih kang deix nyei seix orqc. Norm hoc naaic yie duqv naaiv 15 16 hnyangx nyei dorngx aqv. Gengh taux gorx. Yie mbuo yiem norm laangz naaic wuov jiex Hueic Hongv laangz naaic. Hueic Hongv laangz naaic mingh wuov maaih norm laangz heuc Mungv Jom nor. Naaic Mungv Jom laangz naaic ninh maaih buo diuh wuov maiv mong ndiangx juangc norm gorn ziangh, bun nqoi benx buo caax daaih, domh ndiangx juangc norm gorn. Ninh mbuo naaiv Janx-Korlormx waac heuc, maiv mong biouv naaic heuc maiv muangh orqc. Maiv muangh naaic gorngv muangh jomv nor. Muangh jomv naaic, jomv naaic se gorngv juangc norm gorn orqc. Muangh jomv, norm laangz naaic maaih diuh ndiangx. Naaiv mbuo heuc peux deix daaih gorngv heuc Mungv Jom nor. Naaic gengh zien wuov nzaangc muangh jomv, maiv muangh nzaangc juangc norm gorn muangh jomv. Yiem yie mbuo naaic laangz mingh norm laangz naaic, wuov zanc mbuo yaac maiv maaih dauh hiuv duqv gorngv jauv-dauh longc ndongc haaix go, mbu'ziex metv, mbu'ziex jilo, yaac maiv maaih dauh hiuv. Maaih mienh gorngv yangh jauv naaic, yangh duqv mbu'ndongx hoc mienh naaiv yietc norm ziangh hoc yangh duqv naaiv 4 lo jauv. Nor ninh mbuo gorngv aqv, hnangv yangh siepv nor yaac maiv nangc taux, yangh donc nor yaac maiv nangc taux hnangv nor. Nor naaic daaih naaiv 4, 5 lo nyei jauv lorqc. Leih go fatv naaic 5 lo mv bei, 6 lo mv bei. Nor dauh ong naaic ninh heuc Yunh Jien, La'bienh mienh. Ninh mbuo mienh gox mienh, taux ninh nzuonx seix. Ninh nzuonx seix mingh nor, ninh yaac maiv dorn, maaih sieqv hnangv. Ninh nyei sieqv nyei fu'jueiv, ninh nyei fun mbuo daaih lorz yie. Yiem naaic Mungv Jom naaic daaih Hueic Hopv, daaih lorz yie mingh fiev sou. Sai mienh yaac lorz yie mbuo laangz. Mv deix jauv naaiv yie gorngv nzunc mi'aqv. Ih zanc yiem haaix mv hiuv, norm fetv, norm kuitv, norm kuitv naaic, duqv yiem haaix mv bei, mv buatc. Nor ninh daaih lorz, daaih lorz yie mingh fiev sou naaic, ninh nyei fun naaic heuc ndau wuov Guih Fin fai ninh nyei fu'jueiv mbuox heuc Gauv Buv. Ninh mbuo maaih dauh maaz nor, maaih yangh hlo hlang nyei nzueic daaih. O, ninh dorh jienv maaz daaih, ninh hiuv duqv yie zaux waaic, yangh deix jauv nor maaih manc mingh, mv baac mingh duqv taux nyei lorqc, mv baac kouv nyei. Nor ninh dorh jienv maaz daaih, loz-hnoi yaac maiv maaih โทรศัพท์, mv baac ninh daaih dorh jienv maaz daaih hnamv daaih haaix nor yaac oix zuqc mingh tengx ninh nyungc lorqc. Ninh dorh maaz bun jienv yie, ninh aengx mingh, aengx lorz ninh wuov i dauh sai, aengx laengz nzuih nzengc mi'aqv. Fangx ninh mbuo ganh maaih nyei, mv zuqc dorh mingh. Maaih dauh domh sai dauh Zoih Siouc, sai dorn heuc Wuonh Zou. Ninh mbuo laengz nzuih mi'aqv. Naaiv yie mbuo laangz naaic benx i norm, i nzopv mingh. Leih mv go lorqc, mbu'ndongx fatv nyei, mv baac benx i nzopv laangz. Yie mbuo ngaanc bung aeqv, njiec taux ndiev baengh, yaac camv wuov ngaanc bung nyei laangz juangc diuh jauv mi'aqv. Mingh ndiev nor Mungv Jom laangz naaic, Hnangv nor, ninh mbuo jiex ngaanc mingh lorz jienv sai mienh, yangh ngaanc norm laangz njiec, heuc yie mv bung geh maaz yangh mv bung njiec mingh gapv doic nor. Wuov zanc mbuo mienh lunx mienh hnyouv yaac aengx beqv deix, hnyouv yaac huaang deix nyei. Ninh mbuo mingh mingh haiz lauh deix norm baav ziangh hoc aqv nor, daaih ninh mbuo corc mingh aqv nor. Yie ziouc zorqv dauh maaz geh jienv ninh oix nzuonx ninh nyei biauv oc, dauh maaz naaic siepv daic. Loz-hnoi naaic yaac mbuo yaac mv zeiz gorngv maaih maaz-orn, maaih nyungc, zorqv kuaaiv wuov กระสอบ nor dapv mbiauh dapv hmeiv nyungc กระสอบ mbuoqc yangh wuov, zorqv nzipv daaih, zorqv hlang paanx jienv aeqv, dimc jienv maaz diqc daanx aeqv, zorqv diuh hlang nyatv jienv naaiv maaz nyei jaaiv naaic, ga'sie ndoqv naaic nyatv jienv, geh naaic, m'kuaaiv ga'naaiv nqaeqv naaiv, ninh nyei biei mv guoqv mbuo hnangv. O, njiec taux ndiev baengh mingh aqv, yaac mv jangx mangc jauv. Loz-hnoi yie gorngv mienh mv koi jauv nor nyei. Mienh ndiev bung daaih nor, miev laih faaux mv jiex bung, yiem mv jiex bung njiec nor, miev laih cuotv ndiev bung, mv jangx mangc jauv. Njiec mingh daaih maaz youc siepv daaih japc, jauv nyei mingh. Mingh gau cie jangx zuqc, jangx naaic miev buatc mv zeiz, mv gaengh laih mingh wuov ndaangc bung naaic se laih daaih mbuo nza'hmien mv bung naaic, ninh mbuo mv gaengh mingh mborqc nor. Mingh ndongc haaix sieqv yaac zunc mv zaaic, mv zeiz aqv, naaiv mv zeiz aqv. Ninh mbuo mv gaengh daaih hnangv naaiv mbuo mingh ndaangc mi'aqv nor. Mingh taux jiex maaih norm zorng nor, mingh taux ndiev maaih norm zorng ninh heuc Gu'nziaau, maaih diuh gu'nziaau ndiangx nor ninh heuc Gu'nziaau Zorng. Mingh taux naaic nor, mv zeiz aqv. Yiem mbienv maengx zorng njiec ndiev taux laangz aqv. Mbuo aengx houh saeng mienh, saeng mienh mv taux mbuo, houh saeng mienh mbuo mingh ndaangc naaic taux wuov nyaiv nyei maa nor, ziouc mv oix mingh aqv. Buatc wuov jauv-hlen, wuov zorng guaic, wuov jauv-hlen maaih nzopv mbieih nor nyiemv nyiemv wuov ga'hlen. Yie zorqv dauh maaz mingh ndoh jienv nyanc miev. Yie bueix jienv naaic jauv, mangc duqv buatc maaz nyei. Bueix jienv naaic jauv aqv, dangh caux ninh mbuo taux, mbuo buatc naaiv nor, bueix jienv yietc zanc jiex haiz mbiouh mbiouh nyei. Gan jienv mbuo mingh bung jauv mingh aqv. O, a'hneiv ninh mbuo daaih taux aqv nor. Mbuo nqaai gorngv mv duqv faah hlaax feix hlaax yaac mv bei, mv jangx aqv. Nor haiz yangh jauv naaic ndiangx-normh jih jungx jaaux nyei daaih, ndih lungz lormv nyei gorngv waac kungx haiz m'jangc dorn qiex, mbiouh mbiouh nyei gorngv jienv daaih. Nor ngaanc bung aqv njiec jiex, njiec aax jiex nor mv baac mv ndaauv. Njiec taux ndaamv daaih faaux, faaux mv bung, faaux aax jiex taux yie naaic aqv. Ndaamv hnangv, mv zeiz ndoqv, ndaamv hnangv. Mbiouh daaih mbiouh nyei, ndiangx-normh jih jungx jaaux nyei. Taux ndau ndaamv daaih mangc aav lamh buatc naaiv yaac maiv haiz mi'aqv. Cuotv dangh yie bueix jienv naaic jauv yaac maiv haiz mbiaangx yie wuov. Naaiv daaih gauh sekv nzieqc nyei. Yie ziouc aengx jiez sin daaih njiec mangc gaax ninh mbuo taux ndau aengx ndaamv naaic dingh hitv kuonx fai zoux haaix nyungc nor. Njiec mingh mangc taux ndau aengx ndaamv ga'hlen mangc dorng ngaanc bung njiec maengx bung jauv haaix ndau yaac maiv maaih dauh mienh sekv nzieqc nyei. O, m'nqorngv hlo aqv nzunc naaiv. Mv zeiz aqv, mv zeiz mienh aqv. Ziouc daaih nqaang faaux daaih zorqv maaz daaih geh jienv naaiv daaih, yietc zaqc nyei mingh dangh hnangv daaih taux laangz nyei daaih, zorqv maaz mingh wuonx jienv ninh mbuo nyei laanh. Zuov gau nziemx dingc ni, yie taux wuov sienx nziouv nyei, nziemx dingc aqv, cai buatc ninh mbuo sai mienh yangh jauv taux daaih. Ninh gorngv se, o, zuov ngaanc laangz mingh, ninh mbuo sai-dorn wuov dauh, Wuonh Zou dauh, ninh nyei m'sieqv dorn yaac dorh jienv fu'jueiv faix nor, yaac mv maaih dungz miev, mv maaih m'ziu, mv maaih dungz miev dangh mingh zoux sai naaic se i hnoi buo hnoi. Dangh ninh m'sieqv dorn mv nor duqv deix saeng-kuv beuv nor, m'dauh guei-fin naaic jiex taux wuov, zuqc zuov ninh, aengx mingh pai m'ziu lo haaix lorz dungz miev daaih bun jienv ninh m'sieqv dorn, aengx cingx duqv mingh. Nor hnangv nor ngaih lauh mingh nor, aengx mbuo hnamv gaax, naaic haaix nyungc ga'naaiv? Yie gorngv bun mienh camv muangx. Gorngv bun haaix dauh muangx maaih deix se, o, naaic hieh mienv. Haaix ndau maaih janx-daic naaic, ninh mbuo mingh nyanc janx-daic orv, hieh mienv nor. Maaih deix mienh gorngv, o, naaic ninh mbuo nyei zuqc zong, deix faam-cing mbuo mingh. Ninh gorngv maiv zeiz, deix naaic ninh mbuo ziouv maaih nyei, mv maaih, ninh mbuo sai mienh mv dorh daaih. O, hnangv naaic nor ninh mbuo sai-diex nor. Maaih deix gorngv ninh mbuo sai-diex, maaih deix gorngv hieh mienv. Naaic ninh daaih gorngv meih houc guang hlang nyei, ninh buatc meih, ninh mbuo yangh meih ga'hlen jiex meih, zinh mv haiz mv buatc ninh mbuo. Naaiv yie ganh nyei seix haiz orqc, mbiouh mbiouh nyei taux ndau daaih mv buatc mienh naaic. Ninh mbuo hnamv gaax naaic zeiz mienv mv zeiz. Aengx jiex daaih, aengx maaih kang, nyei ongx nyei seix. Nyei ongx naaic, dongh nyiemc zaanh gueix zeix dangh liouh suiv nyei mienh. Aengx ninh jiepc zaangv buangv naaic, aengx nyiemc zaanh gueix zeix naaic buangv mingh aqv. Yiem naaic nyiemc zaanh gueix zeix daaih naaiv aengx buangv nzunc aqv orqc. Buangv i nzunc aqv. I nzunc naaiv 120 lengh hnyangx ni. Ninh ba'hnyangx naaic japc zaanh, mv zeiz nyiemc zaanh gorngv dorngc meih, japc zaanh yietc zei. Gengh zeiz nyei, ninh mv zeiz japc zaanh yietc zei nyei, nyiemc zaanh gueix zeix dangh liouh suiv nyei mienh nyei ongx aac. Japc zaangv buangv i lorpc, buo lorpc aqv. Dongh ninh daic naaic, nyiemc yienh gueix mauz hnyangx. Nzuonx naaic nyei dauh ongx ninh gorngv taux ninh mbuo loz-hnoi ninh yiem naaic Liaauh Guoqv deic-bung mv bei, wuov zanc mbuo fu'jueiv ninh gorngv daaih mbuo yaac maiv bieqc hnyouv mv baac oix muangx deix nyei. Ninh gorngv yiem norm dorngx naaic ninh mbuo mingh zoux liangx-ndeic, zoux ndeic-liuh jorm. Nor maaih buonc mienh heuc Yunh Zou, maaih buonc heuc San Fouv nor, mv haih gorngv domh mienh mbuox. Nor maaih i buonc mienh naaiv juangc jienv liuh nyei, juangc jienv liuh yiem. Juangc yietc kuaaiv ndau zoux daaih yietc dauh zoux buonc, zuangx jienv mbiauh. O, mbiauh yangh hmeiv zuoqc gorngv wuov, mbiauh yangh nzengc aqv. Ninh mbuo fioux nzoih liuh mingh bueix jienv oix jiez gorn, njiec buoz japv mbiauh aqv. Loz-hnoi se daaih maiv maaih gaatv, maaih japv hnangv. Nor ndorm aeqv, mv gaengh njiec buoz zoux gong. Ndorm jiez sin daaih, ninh gorngv buatc ngaanv daaih ngaanc hnangv buatc mbing deix ndaauv nor, buatc ndiangx-dueiv ndiev naaiv norngx nyei. Naaiv ninh i dauh Yunh Zou caux San Fouv. Ninh gorngv mbuo yaac mv gaengh njiec buoz, mbuo mingh saau gaax duqv, lorz gaax duqv haaix nyungc lai daaih zoux gong nyanc nor. Naaiv i dauh aqv mingh aqv. Mingh gau aqv, San Fouv dauh aqv buonv duqv dauh duih ndaauv daaih nyiex jienv, aengx buangh guanh mbing nor, liuz loz nyanc biouv. Mingh gau naaiv ninh mbuo i dauh bun jauv mingh orqc, bun jauv mingh naaiv, San Fouv daaih buonv duqv dauh duih ndaauv nyiex jienv. Nor m'guanh mbing naaic nyanc biouv naaic wuov, Yunh Zou daaih yaac haiz. Yunh Zou mingh cienh, San Fouv daaih nyiex dauh duih ndaauv yaac mingh cienh, juangc guanh mbing cienh buonv. Mingh gau naaic Yunh Zou daaih gorngv haiz, haiz ga'ndiev ndau haiz fortv fortv, fortv fortv fitv, fortv fortv fitv deix nor. Ninh mangc, o, buatc dauh nda'maauh zueiz jienv ga'ndiev naaic ndiangx-gorn hlen cang-cang zueiz jienv wuov nor. Ninh loz-hnoi se buonv mienh congx orqc, buonv mbuox mienh congx. Ninh ziouc cie nyei douz-tekv douz-limh daaih buonv congx. Jiex mingh aqv, jiex mingh mangc aqv, buatc duqv nyei doic dauh aqv, San Fouv dauh aqv, nyiex dauh duih ndaauv. Aeqv, ninh yaac buatc benx nda'maauh nor. Buonv king mingh nor, buatc daic mingh nor, o, naaiv hnangv nor zoux petv naaiv dorngx mienh maengc sic gengh faaux dorngx aqv nor, nzauh aqv nor. Gaanv guinh nqaang naaic ninh gorngv ong-piaav, ong-piaav naaic loz-hnoi naaic, loz-hnoi naaic zoux piaav nyei mienh naaic dongh haaix yiemc jien mv bei mv hiuv aqv. Nor dauh San, dauh Yunh Zou aqv, guinh nqaang gaanv jienv nzuonx daaih mbuox ong-piaav, oix zuqc mbuox, oix zuqc laengz nyiemc dorngc aqv nor. Guinh nqaang ndiqv zuqc diuh hmei nor mv bei, zinh naaic paan mba'jien-dauv njangx wuov mingh, zinh naaic meih wuov mingh. Nor buatc maaih dauh ong nor, cuotv siaam faetv, faenx wuov, biei buic daaih buic wuov taux wuov daaih mbuox ninh, o, meih duqv mingh mbuox, mbuox mv duqv, yie laengz tengx nor. Ninh fingv daaih, o, naaic gengh ninh zungv meih gau naaic, dauh ong daaih mbuox ninh hnangv nor. Naaiv ninh ziouc hnamv cuotv daaih hnangv naaic nzienx dauh ong tengx ninh aqv. Ninh mingh bouh mangc gaax daaih ga'naaiv nor. Mingh bouh aqv, hnangv nor yietc norm jorngx nengv heng wuov. O, nzunc wuov ninh ziouc daaih mienv tengx ninh naaiv, naaiv hnangv nor ndongc naaiv heng. Dorh jienv mingh ganh bung ndau mi'aqv. Mingh ziangh aanx nyei jauv mingh ganh bung ndau mingh guangc jienv aqv. Wuov nzuonx hnoi nzuonx daaih, nzuonx daaih nor ninh mbuo gorngv naaic gaax ninh wuov dauh yaac mv buatc nzuonx. Ninh gorngv, O, mingh gau bun jauv mingh aqv, mv hiuv aqv. Mingh gau ninh ganh mingh diuh wuov dauh, ganh mingh diuh mingh mv buatc. Ninh nzuonx ndaangc daaih nor, naaic gaax ninh buonv fai ninh mbuo haiz mbeux i norm congx. Wuov dauh lov buonv deix ndaauv yietc norm mi'aqv, ninh buonv dauh lov yietc norm. Ninh yaac gorngv ninh mv duqv buonv nor. Ninh yaac mbeux i norm congx yiem norm zorng. Ninh yaac gorngv ninh mv duqv buonv. Mangc ninh nyei douz-limh, mangc ninh nyei congx naaic, nyungc ga'naaiv congx buonv liuz nor, mangc duqv hiuv nyei orqc. Ninh nzaqc hanc lorz haaix, mangc duqv hiuv nyei. Ninh yaac gorngv ninh mv duqv buonv. Naaiv ndau yiem naaic ndeic nyei mienh gorngv haaix dauh haiz i norm congx. Nzunc hnoi naaic muonz lungh ndiev ninh aengx lorz ninh nyei muoz-doic tengx jienv ninh aengx mingh bienh nzunc naaiv, bienh mingh ganh bung ndau mi'aqv. Hnangv wuov yiem dong bung maengx bienh mingh wuov baqv bung maengx mienh nyei aqv, ganh mingh bung ndau mi'aqv, mv zeiz yiem bung ndau mi'aqv, aengx dingc mingh bingx mi'aqv. Nzunc hnoi naaic muonz yaac mv buatc nzuonx, se lorz mienh camv, nzuonx wuov laangz lorz mienh camv mingh lorz. Norm zorng aeqv, daaih qiex ziepc mienh guatv njang nzengc mingh lorz haaix ndau, maaih norm norqc dorn ndauc jaux haaix ndau buatc nzengc aqv, lorz mv buatc norm gorn. Aeqv, ninh yaac jangx nyienz daaih duih ndaauv nzuonx. Gorngv ninh nyei duih ndaauv, nyienz nyei duih ndaauv nzuonx daaih nor, gorngv ninh buonv daaih duih ndaauv nor. Aeqv, ninh yaac mv laengz buonv, yaac congx yaac mv mangc daaih buonv jiex. Lorz 12 hnoi lorz mv buatc ni, nzunc hnoi lorz nzengc aqv, m'douh geh naaiv lorz nzengc aqv, mv maaih, mv maaih. Ninh yaac maiv laengz, ninh yaac maiv laengz dorngc. Nzunc hnoi nyei ong naaic caux ninh benx lorh gaeng doic, daaih muoz-doic mv bei lorqc hnamv daaih. Wuov zanc naaiv mbuo yaac mv naaic ninh. Wuov daaih Yunh Zou nyei ong naaic Cun Zoih, Cun Zoih nyei die naaic mv baac heuc, deix heuc Yunh Zou nor. Wuov nzunc hnoi nyei ong aeqv, naaic ninh aqv, heuc ninh mingh ndau, bingx jienv heuc ninh mingh ndau lingh mingh zaa naaic ninh nyei gorn-baengx. Ndau wuov, meih hnangv nor yaac, ih zanc naaiv yaac mv lamh biaux mingh haaix aqv, meih yaac mv laengz, lorz nzengc banh zeic mv buatc. Yie naaic meih, meih gorngv nzengc gorn-baengx ga'zien meih fai maiv zeiz? Meih gorngv nzengc mbuox yie. Yie se daav zeiz tengx duqv meih nor. O, nzunc hnoi naaiv daaih nyei ong naaic se gorngv waac, gorngv waac maaih ndie nyei mienh orqc. Nor dauh Yunh Zou aeqv, nyiemv aqv, mueic cuotv nyiemv liuz naaiv naaic nyei ong, meih gengh gorngv tiqv zuoqv laangh fim, mv haih daix ninh nor, ninh gorngv hnangv nor. Nyei ong laengz nzengc mingh. Ninh tiqv zuoqv laangh fim, ninh korv-lienh wuov dauh, ninh mv maaih gorngv zoux i maengh nzuqc, ninh mv maaih nor. Wuov dauh cingx daaih gorngv norm gorn-baengx hnangv naaic gorngv bun ninh muangx, dongh gorngv ninh haiz hnangv nor mbui hnangv nor naaic, buonv daaih benx hnangv nor, liuz daaih mingh diuh bung ndau siou mi'aqv, an nongx mi'aqv. Liuz nyei ong cingx daaih hnangv nor zoux aqv, nzuonx daaih se caux ninh mbuo caangh laangh daaih. Ninh yaac mv laengz, mbuo yaac zorqv mv duqv gorn-baengx, zorqv mv duqv buoz-zaux, yaac daaih dingx laaih mi'aqv, mv hiuv duqv mienv zoux haaix nyungc yaac mv hiuv nor. Caangh laangh daaih tengx daav za'eix daaih se oix zuqc gatv cih fei. Meih laengz mv laengz yaac daaih caux meih mingh gau dingx laaih mingh. Heuc ninh oix zuqc cuotv deix zinh nyaanh daaih nzaanx dangh cih fei, gatv dangh norm cih fei. Naaiv ninh zoux mbu'ndongx mienh ninh paaiv daaih, wuov dauh oix zuqc laengz aqv. Zuqc laengz aqv, oix zuqc mbenc daaih nzaanx dangh norm cih fei. Liuz aeqv, ninh haiz dauh, wuov, haiz hnangv nor liuz zoux sung mi'aqv. Nor maaih dauh Janx-Kaeqv, yiem Janx-Kaeqv deic-bung daaih mangc maengc, Janx-Kaeqv fin-saeng daaih lorz nyanc mangc maengc wuov nyungc fin-saeng. Aeqv, daaih taux naaic ninh mbuo nyei laangz daaih, ninh mbuo maaih i kang laangz. Aeqv, taux ninh mbuo naaic daaih nor, yaac maiv mienh, maaih mienh mangc bei, maiv mienh mangc maengc bei mv hiuv. Ninh bueix muonz naaic ninh aengx njiec ndiev kang laangz mingh, aengx bueix muonz liuz da'nqaang faaux naaic bueix naaic. Nor buonc mienh, dongh daic buonc mienh nyei auv-jueiv naaic gaax ninh, haih mangc maengc naaic, haih mangc nor nyei fai? Ninh mbuo mienh dingx laaih naaic, haih mangc duqv cuotv nyei fai? Ninh gorngv, mangc nor haih mangc mv cuotv aqv, daav sic, ninh daav sic haih hiuv nyei nor. nyei heuc ninh daav si. Yiem naaiv ong-piaav nyei biauv naaic, daav si naaiv ninh gorngv, O, naaiv ninh mv yiem aqv, m'dauh mienh daic mi'aqv. Maaih diuh ga'naaiv jieqv nyei daaih nyanc ninh nor, daaih gitv ninh, daaih nyanc ninh nor. O, m'diuh ga'naaiv naaic ninh mbuo hnamv daaih dunh baengx congx aqv orqc. Mv yiem aqv, m'dauh mienh ih zanc mv yiem mi'aqv, maiv lorz mv buatc aqv. Gorngv naaiv m'dauh ong-piaav gorngv, Guaih Janx Gu'baeqc, ninh hnangv naaiv haih mangc duqv hiuv laeh. Hnangv naaic gorngv naaiv daaih Janx-Kaeqv yaac hiuv deix mbuo mienh waac nyei. Dauh ong yietc binc gorngv, gorngv jienv bieqc biauv gen mingh buov in mi'aqv. Aeqv, ninh yaac mv gorngv ndaauv mingh aqv. Daaih Janx-Kaeqv ninh hiuv mienh mv sienx, ninh yaac mv gorngv ndaauv mingh. Nzunc hnoi nyei ong haiz naaic, haaix jaaix buatc jienv nor, gengh gamh nziex haic, Janx-Kaeqv daav si. Ninh aengx heuc daaih Janx-Kaeqv, Hnangv naaic meih daav gaax yie, yie nongc i torngx, nongc i teix auv, yaac mv haih maaih fu'jueiv. Naaic haih daav duqv cuotv nyei fai, haih mangc maengc, haih mangc duqv cuotv nyei fai nor. Daaih Janx-Kaeqv ga'naaiv mangc, mangc maengc aqv, ga'naaiv funx maengc. Funx mingh funx daaih ninh gorngv, O, meih ziangh hoc aav lamh nzengc aqv loh. Se gorngv ih zanc meih jaiv meih norm setv nor, zoux duqv hingh nor haih maaih dauh baav mv bei, i dauh mv bei. Gorngv meih zoux mv hingh nor yaac daaih mv haih maaih aqv, ziangh hoc nzengc aqv nor. Lorz daaih Janx-Kaeqv laengz ga'naaiv jaiv nor, ninh haiz wuov dauh gorngv, wuov dauh ong dingx laaih wuov ba'laqc zien haic, ba'laqc lingh haic. Ninh cingx daaih heuc daaih Janx-Kaeqv ga'naaiv jaiv. Ninh gorngv nongc, zuqc lorz hlauv maaih ziex naamh nyei hlauv-hlamx nor mv bei lorqc, an jienv, caux jienv jaiv, mbenc daaih jaiv. Jaiv liuz aeqv, ninh mingh aqv, nzuonx aqv, ninh ziouc dongh hnyangx aqv, ninh ziouc maaih ninh auv-dorn wuov dauh ziouc maaih fu'jueiv aqv. Ninh auv-dorn naaic heuc Faam Siouc nor. Ih zanc yie lorz mv buatc jauv mienh muoz doic yiem zuqc hnangv norm guoqv fai, daaih mv maaih mv bei yie mv baac gorngv waac cuotv lorz mv buatc deix mienh muoz doic. Leiz-bungx mienh oc, leiz-bungx baeqc mienh. Maaih dauh Faam Siouc, maaih dauh Manv Siouc, maaih dauh Liuv Siouc nor, jauv mienh aac. Naaiv nyei ong longc zuqc naaic Faam Siouc daaih zoux auv-dorn. Auv-hoz dauh heuc hnyungv bei baac mv hiuv aqv, nyei gux hoz naaic, loz-dangc mienh. Auv-hoz dauh daaih jiex ziangh hoc mi'aqv, mv maaih auv-dorn dauh aqv. Jaiv liuz setv naaiv cingx daaih maaih dauh dauh nyei ong naaic heuc Cunh Zoih, maaih dauh dauh fu'jueiv naaic heuc M'feix Zoih. Nqa'haav aengx maaih dauh nyei maa dauh M'Goiv Zoih. Ninh naaic longc auv-hoz daaih naaic mv maaih fu'jueiv ninh hlorpv. Ninh nyei fu'jueiv hlorpv duqv juqv dauh. Fu'jueiv hlorpv, hlorpv faix nyei daaih yaac maaih, maaiz hlo deix nyei daaih yaac maaih. Loz-hnoi mienh norm nyei eix leiz naaic mv doix ninh mbuo norm eix leiz, norm lungh ndiev. Mbuo ganh gorngv daaih daanh mbuo ganh nyei mienh lorqc. Loz-hnoi norm lungh ndiev, ninh mbuo nyei hnyouv naaic mv nangc hnangv ih zanc lungh ndiev hnamv duqv go. Nyei ong Naix Zou, ninh nyei dorc Faam Zou. Faam Zou caux Naix Zou i muoz naaic yietc zungv nzaaux fu'jueiv hlorpv, nzaaux daaih camv nyei daaih zoux bou. Ninh mbuo zanv cuotv ninh mbuo nyei cien fu'jueiv, zoux sapv zoux buv, zoux ninh mbuo nyei kuv dorn kuv jueiv nyungc, ninh mbuo maaiz naaic fu'jueiv hlorpv daaih zoux liangx-ndeic, wetv in ndau zuangx in. Yietc hnyangx yietc dauh se gorngv maaiz yiemc baav lui-houx bun duqv hnaangx nyanc hnangv. Nyei ong aqv, maaih dauh hlorpv dauh dauh Meix Zoih, yietc dauh Yienc Zoih, maaih dauh Faam Zoih, maaih dauh Naix Zoih, maaih dauh Dorn Zoih, maaih dauh Saan Zoih, maaih juqv dauh fu'jueiv. Ninh hlorpv daaih, aengx cingx daaih duqv nyei deih naaic, nyei dorc deih naaic Feix Zoih, nyei maa Goiv Zoih, deix i muoz naaic cien ninh nyei nziaamv-fei, ninh nyei fu'jueiv. Naaiv hnangv nor, ninh nyei dorc Faam Zou yaac daaih maaih yietc guanh mbu'ziex dauh, mbuo yie mv haih funx deix aqv, yie mv hiuv duqv cing. Ziouc daaih hnangv nor, longc daaih wetv in ndau zoux gong lo haaix zornc zinh bun domh mienh siou wuov nyungc. Hnangv nor, ninh Ninh jaiv nziux norm setv naaiv cingx daaih maaih i dauh cien fu'jueiv daaih. Nor cingx daaih ih zanc yie zorqv daaih buih deix jauv, daaih hnamv gaax naaic, maaih mienv nyei fai mv maaih mienv. Ih zanc yie mv baac a'loc gorngv yie mv baac sienx naaic, mienv nyei jauv naaic yie mv baac haih sipv zorc baav mienh, siangx zorc baav jaa-fin lorz haaix. Mv baac yie mv daaih, mv maaih gorngv buangv 100% zien maaih fai jaav maaih. Naaiv hnangv nor. Naaiv ih zanc yie gorngv bun mienh muoz-doic muangx. Yie mv baac sienx norm setv mienv. Setv mienv naaic yie ganh yaac buangh, nyei dorn yaac buangh. Mbuo zoux nyanc zoux hopv, dongh norm setv nyei feix nyouz yiem naaiv Janx-Kaeqv nyei tong-sou, jouv ginx taangh wuov buonv sou naaic, mangc cuotv daaih ninh maaih feix nyouz, maaih norm setv mbuo zoux nyanc zoux hopv yiem laamz hnangv hnangv nor yiem. Naaic norm setv naaiv ninh zoux nyanc zoux hopv lorz zinh lorz nyaanh hnangv hnangv nor lorz, haih duqv nyanc fai mv duqv nyanc, ga'naanh fai, wuov maaih zei maaih naanc fai maaih haaix nyungc. Yiem buonv sou ninh maaih Janx-Kaeqv nzaangc, maaih naaiv Janx-Taiv nzaangc, maaih i fingx nzaangc. Yiem naaic ziepc buonv baeqv buonv doix jaax, 10 hnyangx 100 hnyangx, dongh baan sou ziepc baeqv hnyangx, ninh doix jaax nzengc. Naaiv yie mangc naaic cuotv daaih gorngv feix nyouz hnangv daaih, cingx daaih nyei dorn yaac jaiv, yie ganh yaac jaiv, jaiv liuz m'deix setv, cingx daaih haiz mbuo ganh haiz eix leiz manc-manc peux jienv mingh. Mv hnangv loz-hnoi wuov, zoux haaix nyungc yaac kouv jienv mingh, yietc zei zoux yietc zei kouv, yietc zei zoux yietc zei jomc. Feix nyouz gorngv daaih buatc daix nor, yie ganh nor yie baengh jaiv hnangv. Nyei dorn yie lorz mienh dorngh lungh jaiv i torngx i baan hnangv nor zoux. Ih zanc naaiv yie mv baac oix loc gorngv bun ndau laangz zong mienh muoz-doic muangx, buatc ninh mbuo zoux nyanc zoux hopv jienh nyei, mienh longx mienh mv baac buatc ninh mbuo ga'naanh nyei. Maaih deix ninh mbuo lorz mbuo mangc, maaih deix mbuo tov ninh mbuo mangc. Mbuo yaac mv zeiz oix longc ninh mbuo nyei nyaanh. Mbuo haiz oix bun ninh mbuo duqv yiem longx nyanc longx hnangv nor. Mangc liuz, zorqv deix feix nyouz gorngv bun ninh mbuo muangx. Mangc gaax doix ninh mbuo nyei seix zeiv mv doix. Doix nor heuc ninh mbuo lorz mienh, gan ninh mbuo zoux dangh deix jauv. Nor hnangv nor yie แนะนำ daaih camv nyei, yie gorngv bun mienh muangx tengx mienh mangc daaih camv nyei. Nor nzengc-nzengc daaih buatc longx nyei gauh camv lorqc. Hnangv nor, dongh mv longx zoux liuz daaih hnangv loz wuov mv baac maaih nyei mbuo hnamv daaih mv hiuv duqv deix jauv naaic, ninh mbuo nyei ninh gaeng maiv doix fai ziangh hoc maiv doix fai youc, mv baac maaih. Ninh doix zuqc hnangv ninh mv maaih deix mienv gan yaac maaih nyei mv bei, mv hiuv aqv. Norm dorngx yie mv baac zaqv mv zuqc. Mbuo mv baac mv hiuv, mbuo mv zeiz mienv oc, mbuo deix mienh, mbuo ei sou gorngv hnangv, mv zeiz hnangv ninh mbuo gengh funx maengc mangc maengc mienh. Mangc mbuo hmien mueic, mangc mbuo nyei eix leiz yangh jauv oc, ninh mbuo mangc maengc mienh naaic mangc buoz-jauv. Maaih ziex ziepc nyungc jauv dorh daaih mbaih daaih, dorh daaih gapv jienv, cingx daaih mangc duqv cing. Aeqv, mbuo deix gengh mangc naaic, ninh mbuo nyei cuotv seix hnoi cuotv seix ziangh hoc daaih, mangc gaax ninh cuotv daaih buangh zuqc haaix nyungc, norm setv mbuox heuc haaix nyungc, nyei eix leiz hnangv nor, ninh cuotv deix feix nyouz cuotv daaih mbaih jienv wuov bun mbuo mangc. Yie mangc naaic, yie sienx, ih zanc yie mv baac sienx deix naaic setv mienv norm ga'naaiv naaic, hnangv jaax gengh zien nyei nor. Mv baac mv gorngv gorngv buangv 100% lorqc, hnangv nor. Yie gorngv deix jauv daaih bun mienh muoz-doic muangx, se daaih oix bun mienh muoz-doic hiuv duqv gorngv mienv naaic gengh maaih mv maaih. Deix jauv naaic yie ganh nyei seix duqv buatc, duqv haiz, duqv buangh liuz, yie cingx daaih gorngv zien nyei jauv hnangv nor. Se daaih mienh muoz-doic haaix dauh yaac daaih gorngv yiem nor lungh ndiev se daaih Dauh dauh oix zuqc baengh orn, dauh dauh oix zuqc njien-youh mingh bieqc norm hnyangx-daauh daaih gorngv hlaax baav hlaax lingh nyei aqv. Se mienh muoz-doic, m'gorngv m'jangc, m'gorngv m'sieqv, m'gorngv gox lunx, mingh haaix bung haaix louc, oix zuqc njien-youh nyei jauv, mingh buangh zuqc maaih zinh maaih zoih nyei jauv, ciouv nyei jauv, waaic nyei waac, mv bun buangh mv bun haiz. Jangx yie gorngv aax gorngv dorngx mi'aqv. Ih zanc yie gorngv aax naaiv, yie gorngv taux mbuox maaih dauh muoc, yaac mv zeiz muoc lorqc, benx fun lorqc. Heuc muoc naaic oix zuqc gauh lunx mbuo 10 baav hnyangx nyungc. Ninh mbuo lunx mbuo 10 baav, 20, 30 hnyangx deix naaic mv zeiz muoc, heuc fun. Ninh nyei mbuox naaic heuc Janx-mbuox orqc, mienh mbuox naaiv yie mv hiuv. Yiem naaic Mbanv Lu fai Sopv Tuqv laeh, mbuox mv baan hoh saeng naaiv jangx-fim mv nangc benx. Ninh naaic, ninh gorngv taux, naaic taux yie, ninh heuc yie zoux gorx nor. Yie mbuox ninh mv zeiz zoux gorx lorqc, heuc ong, heuc ong hnangv. Ninh gorngv mbuox ong, haiz ong gorngv haaix nyungc yaac haiz ong haih nzaaux daaih gorngv nyei. Ninh mbuo maaih mienh camv nyei, oix hiuv oix muangx. Gorngv naaiv, mbuo cuotv hnyangx daaih naaiv, mv gorngv haaix norm hnyangx orqc, yietv jiex liuz hnyangx nor, buoqv maaih nyungc wuov nyungc gingc lo haaix, gingc nyungc gingc wuov nyungc naaic, ninh mbuo oix hiuv. Ninh oix hiuv nyei nor, deix jauv naaic ong mv baac maiv hiuv. Yiem ndau Janx-Kaeqv nyei sou duqv jai gorngv wuov buonv tong-sou wuov, jouv gin taangh wuov. Yiem buonv tong-sou cuotv daaih, naaiv Janx-Kaeqv deic-bung nor ninh mbuo daaih daix gingc nyei lorqc, deix hnoi deix jauv naaic. Mbuo mienh daaih mv zeiz mbuo luonx cuotv daaih nyei jauv, mv zeiz mbuo mbaih cuotv daaih nyei jauv. Mbuo daaih gingc aqv, domh gingc hnangv orqc. Fiuv-gingc deix naaic, faix deix jauv naaic loz-hnoi mv baac gingc nyei. Ih zanc mienh maiv nangc sienx loz-hnoi gouv. Ninh mbuo nyei gong-bou yaac mv zeiz hnangv loz-hnoi nyei gong-bou mi'aqv. Gong-bou jienv mi'aqv, lorz zinh lorz nyaanh nyei ziangh hoc jaaix mi'aqv. Ninh mbuo guangc jienv daaih, zoqc jienv daaih. Hnangv nor, maaih yie mbuo norm laangz naaiv cuotv se weih gauh gingc deix. Ninh mbuo dih norm dorngx njien-youh nyei laangz, พัฒนา njien-youh nyei laangz, ninh mbuo daaih guangc mingh camv mi'aqv. Yie mbuo naaiv nor, yie mbuo se maaih deix nyei. Naaiv yie gorngv taux mbuo mienh nyei gingc naaic, gingc nziaaux, gingc norqc meix, gingc mbuoqc gouv nzaaux dorn. Mv deix ninh doix jaax, hnyangx-hnyangx daaih duqv norm hnoi jiex daaih nyei gingc wuov deix, gingc nda'maauh naaic mbuo gorngv gingc loz-koc yiem loz-koc yaangh orqc, gingc i hnoi, buo hnoi hnoi mbuoqc-bieiv setv, mbuoqc-bieiv setv naaic gingc nzuqc bouv hnangv nor. Liuz m'deix mv doix aqv, ninh gan gaengh japv gan hlaax mingh, yietc hnyangx faaux yietc hnyangx njiec. Naaiv dongh wuov mbuo qiemx zuqc wuov deix mbuo se gorngv deix dien bun mbuo fu'jueiv zuotc nyungc orqc. Se norm baav laangz se nongc nyei, mv bei mv nongc, mv bei mv hiuv. Maaih dauh muoc ninh naaic taux gorngv taux m'deix jauv heuc yie gorngv bun mienh muoz-doic, ninh hiuv duqv maaih mienh oix hiuv oix muangx nor, laengz zingh camv. Yie hnangv nor yie gorngv deix dien, gorngv deix dien wuov mbuo hiuv nyei wuov deix, mbuo mv hiuv wuov deix mbuo yaac mv gorngv lorqc. Naaiv sou naaiv ninh camv nyei, norm-norm hlaax maaih ninh nyei jauv hnangv nor. Nor mbuo nyei gingc naaic, domh gingc se daaih cuotv hnyangx mingh, daaih yietv norm gingc daaih gingc lungh kouv naaic. Lungh kouv gingc nda'maauh naaic, mbuo loz-hnoi waac gorngv gingc loz-koc yiem loz-koc yaangh. Loz-koc yiem hnoi nda'maauh bueix njormh, loz-koc yaangh hnoi nda'maauh yangh jauv. Koux yaangh jiex mingh hnoi, gingc nzuqc bouv, mbuo gorngv mbuo bieiv setv hnangv nor. Da'yietv norm gingc, da'nyeic norm gingc, zih hlaax 20 gingc nziaaux. Da'faam norm gingc, nyeic hlaax saeng-yietv gingc norqc, saeng-nyeic gingc nauz. Da'feix fai wuov kang gingc mbu'gouv naaic, mbu'gouv nzaaux dorn naaic, faah hlaax saeng-yietv. M'deix naaic ninh doix jaax hnyangx-hnyangx hnangv wuov. Da'yietv norm gingc, gingc longc koux yiem longc koux yaangh naaic, cuotv hnyangx mingh saeng-yietv haaix nyungc hnoi, mbuo yiem naaic saeng-yietv naaic mingh saauv taux yienh hnoi. Yienh hnoi naaic zuoqc nda'maauh. Zin yuoqc ginx yienh nyei yienh suqc huv. Zih hlaax naaic hnangv ndau janx nyei วันเด็ก wuov, cuotv hnyangx mingh วันเสาร์ที่ 2 naaic benx วันเด็ก dongh norm eix leiz. Gingc nda'maauh naaic se yienh hnoi. Saeng-yietv yienh hnoi naaic saeng-yietv gingc aqv. Saeng-yietv gingc nda'maauh, saeng-nyeic gingc wuov nda'maauh yangh jauv. Gorngv saeng-yietv, saeng-yietv naaic, ndau wuov mauz nor, wuov hnyangx nor lauh aqv. Wuov hnoi naaiv 18 hnoi, cingx daaih taux yienh hnoi. Hnangv nor ninh biaux faaux biaux njiec mv doix jaax. Cuotv hnyangx mingh daauh norm yienh gingc nda'maauh. Taux naaic nyeic hlaax, zih hlaax 20 gingc nziaaux. Faah hlaax saeng-yietv, nyeic hlaax saeng-yietv gingc norqc, saeng-nyeic gingc nauz, saeng-faam gingc mba'bieiv setv. Faah hlaax saeng-yietv gingc mbu'gouv, gingc mbu'ong nzaaux dorn nor, mbuo gorngv. Liuz naaiv sou naaiv yie buatc naaiv nyeic hlaax saeng-luoqc, mbuo gorngv gingc gaengh biei nor. Nyeic hlaax saeng-luoqc gingc gaengh biei. Faah hlaax 21 gingc cunh. Naaiv mienh gox mienh mangc jienv nzaangc mv baac gorngv maiv zuqc. Nyeic hlaax saeng-luoqc gingc gaengh biei, nyeic hlaax 21 gingc cunh bun, faah hlaax saeng-cietv ceng mengh, faah hlaax 23 gingc naaiv guqc iv fai naaiv guei houx wuov, feix hlaax saeng-betv liepc haac. Liepc haac naaic bieqc haac gueix oc. Feix hlaax 24 siauv maanv. Siauv maanv naaic gingc haaix nyungc yie mv baac maiv hiuv. Fiuv-mienz naaic, fiuv-mienz naaic gingc haaix nyungc maiv hiuv. Hmz hlaax, hmz hlaax saeng-hmz, mbuo loz-hnoi gorngv gingc naang. Naaic naaiv sou mv maaih naaic mbuo mienh nyei goux nginh hnangv. Hmz hlaax saeng-hmz ninh mbuo gingc naang. Loz-hnoi mienh dumh norm hnoi mingh zuangx ndoih, zuangx naaiv fanh ndoih. Gorngv fanh ndoih hnangv naang nor ndaauv nor. Duqv jangx mbuo gorngv gingc nda'maauh gingc nziaaux, gingc mbu'gouv m'deix gingc norqc m'deix, mv baac naaiv sou mv maaih. Naaic mbuo loz-hnoi nyei goux nginh goux laic daaih. Hmz hlaax saeng-hmz naaiv gingc naang. Hmz hlaax saeng-ziepc, mangh zongx. Mangh zongx naaic mbuo zoux liangx ndeic mienh longc nyei. Jiex liuz mangh zongx naaic, ninh mbuo gorngv zuangx mbiauh, zuangx ga'naaiv maiv nangc henv nor, loz-hnoi ninh mbuo sienx daaih. Da'nyeic norm, ih hnyangx naaiv da'nyeic norm luoqc hlaax 14 gingc ciou, mbuo bungx ciou. Ih hnyangx naaiv maaih i norm luoqc hlaax. Da'nyeic norm luoqc hlaax 14 cingx daaih gingc ciou oc, mienh muoz-doic aac. Liuz a'jang yie naaic taux maaih dauh yie mbuo nyei mienh muoz-doic yiem Liaauh Guoqv deic-bung. Ninh gorngv taux, mv baac mv maaih yiem naaiv sou oc, loz-hnoi mbuo zuotc daaih nyei waac. Naaiv luoqc hlaax saeng-luoqc nor, ninh mbuo pui domh dorngh mienv. Luoqc hlaax saeng-luoqc mienv pui mbuoqc. Ninh mbuo nyei domh dorngh mienv fai faam-cing nyei fangx naaic, zuqc zong fangx naaic, maaih mienh yietc hnyangx ninh mbuo koi daaih mangc nzunc, koi daaih pui, gamh nziex jiex mbuov. Naaiv dongh naaic luoqc hlaax saeng-luoqc ninh mbuo domh norm hnoi, da'hnangv mbuo ceng mengh wuov nyungc aqv. ninh koi daaih mangc naaic mienv, pui naaic mienv. Koi daaih pui liuz aengx siou nongx hnangv loz wuov. Liuz naaiv sou naaic maaih kang, sorng-gorngx. Loz-hnoi mienh gorngv, mv baac zuotc daaih mienh nyei waac gorngv, loz-hnoi mienh yietc baan zuotc daaih jiex yietc baan. Sorng-gorngx naaic mbuo yaac mv gec lorqc. Ninh gorngv haaix nyangc sorng-gorngx, gorngx kiev. Naaic dorh norm gaengh japv, mangc gaax buangh zuqc haaix norm gaengh japv. Dorh zuqc jiem fai, gorngx zuqc jiem fai muoqc fai haaix nyungc. Naaiv gorngv norm gaengh japv gorngx zuqc kiev nor, m'hnyangx naaic mv juangv, 90 hlaax hnoi maiv juangv. Gorngx zuqc naaiv muoqc, m'deix naaiv mv juangv. Gorngx zuqc touv fai gorngx zuqc jiem mv deix juangv nyei nor. Nor ih hnyangx naaiv sorng-gorngx, gorngx zuqc jiem. Mbuo dieh hnoi mangc gaax zien mv zien oc. Mbuo gorngv gan wuov mbuo buatc sou cuotv daaih hnangv naaic. Ih hnyangx naaiv japc zaangv yietc caauv koiv dorng jiem. Sorng-gorngx gorngx zuqc naaic jiem. Gorngx zuqc naaic jiem naaic se hnangv la'bieiv ninh yaac namx, buangh zuqc ndau ninh yaac namx oc. Buangh zuqc naaiv ndiangx aqv, buangh zuqc naaiv douz aqv, naaiv deix ninh mv nangc juangv nor. Caux naaiv suiv, suiv naaic mv baac gorngv mv domh lorqc haaix juangv. Nor ih hnyangx naaiv gorngx jiem, gorngx zuqc la'bieiv. Mienh muoz doic jangx jienv mangc gaax, dieh hnoi hnangv ong gorngv nor, ei sou gorngv naaiv hnangv maiv hnangv oc. Mienh muoz doic, hnangv nor, m'dauh fun naaic taux yie, yie gorngv mv deix mv aax waac daaih bun taux m'dauh fun duqv hiuv. Liuz aengx caux ga'hlen mienh muoz doic, haaix dauh qiemx hiuv wuov deix, se lomh nzoih caux jienv juangc jienv muangx aeqv, juangc jienv hiuv oc, mienh muoz doic aac. Hnangv nor, gorngv nzengc mbuo naaiv oc.